Waraheje amashuri yisumbuye ukaba wifuza kuja kuyabandaniriza i Burayi, Canada, Chine, Ubwongereza n'ahandi ku isi hatandukanye? Tumbera ikigo Campus Monde. Mu gihe kuwa 26 Munyonyo 2022 mu ntara ya Rumonge hahimbarijwe umunsi mpuzamakungu wahariwe abana, Manirakiza Desire arongoye Croix Rouge muri komine Rumonge yamenyesheje ko ikiyaga Tanganyika kiri mu bituma abana baheba amashuri ku bwinshi. Hari ikiyaga Tanganyika kiri mu bintu bituma abana baheba amashuri. Imbo basanga bakunda agafi, ni naco gituma ugiye kwitanganyika uhasanga abana bariko baragira ivyo bita kunobera. Ivyo byose turiko turabiraba, twovuga yuko vyoba babitumwa n'ubukene bwaba bari mu miryango, sibo bavyituma, kuko abavyeyi iyo babonye abana batagiye kw'ishuri bagenda ku kiyaga kurondera amafi, ariko kubera babona yuko bagiye kwitanganyika bazanira utuboga, muri ico gihe rero baca bahitamwo kureka abo bana akaba umwuga wabo. Ica kabiri, abana bakura bariko barakura biyumvira cane cane amafaranga kurusha kwiga. Murabona ngaha anye hari ibikorwa vy'akazi, naho nyene turasanga abana basamaye cane mu kuza gutora bigenda vyasigaye ku bigazi n'ibindi kugira baronke amafaranga, bikaca bituma urugero rwo kwiga, rwo kuja mu mashuri rugabanuka. Ivyo bikaba vyemezwa na Augustin Twagirayezu arongoye ishirahamwe riharanira agateka k'abana ku rwego rw'igihugu Asoprode. Twagirayezu akaba yasavye abajejwe intwaro mu ntara ya Rumonge guhimiriza abavyeyi kwigisha abana babo kuko Uburundi buzotezwa imbere na banyenebwo. Mbere turateye akamo leta y'u Burundi muri rusangi, ariko cane cane abajejwe intwaro ngaha mu ntara nziza ya Rumonge, guhimiriza abavyeyi kugira bamenye neza yuko Uburundi bubwirizwa guteza imbere na ba nyirabwo, kandi kugira butere imbere duhera ku bana batoyi dufise, kuko mu gihe tutariko turarungika abana ku ishuri, ejo tuzoba dufise abana bahimirizwa n'ingoga kuja mu mabarabara biyamiriza ubutegetsi buhari, bakihuta kuvyumva kuko batigeze baja ku ishuri. Tuzoba dufise abana biba, tuzoba dufise abana babomora amazu, tuzoba dufise abana atakazoza. Kubw'ivyo ni uguhimiriza abavyeyi bakabereka akamaro k'ishure na kazoza k'igihugu mbere n'ak'imiryango ko kabwirizwa kuva ku ntebe y'ishuri. Ego, hama ikindi, gushiraho ibihano bihana abavyeyi bahebesha abana ku ishure n'impaga canke ku nguvu. Hariyo abavyeyi bavuga bati nta kamaro ko kwiga, shaka ureke kuja ku ishuri, na jewe ntize narabayeho. Ivyo bagashiraho n'ibihano bikunze vyo guhana abavyeyi batariko bararungika abana ku ishuri kandi babishoboye. Tubamenyeshe ko uwo munsi mpuzamakungu wahariwe agateka k'abana usanzwe uhimbazwa kuwa 20 Munyonyo ku mwaka utashe. Je, umefanikiwa kumaliza sekondari unahitaji kuendeleza shule nje ya nchi kama vile Canada, China, Uingereza na sehemu nyingine? Karibu kwenye ofisi za Campus Monde.